Well, I'm Jack Sargent, the Minister for Social Partnership in the Welsh Government, and I'm here today at Sign Records with the founder, David Ewan. And we've looked at the old records that are being digitised. It's a fantastic project to secure Welsh music for the future. It's really important for the Welsh cultural heritage and the local economy here in North Wales. Da ni'n falch iawn o'r gefnogaeth da ni wedi cael gan Cronfa her ARFOR, achos mae o wedi dod ar amser iawn i ni wrth i ni ail ddyfeisio sain ar gyfer y dyfodol. Mae'r noson fawr wedi cyrraedd, noson gyntaf erioed i'n Rygbi Cymru drefnu drwy gyfrwng y Gymraeg o'r math yma. Felly mae yna dorf dda wedi cyrraedd yn barod, felly jyst edrych ymlaen at glwyd beth sgyn Fiona i ddeud. Mae'n bwysig bod ni yma heddiw yn Gwyl Fach Aberporth, yn neuadd bentref Aberporth, sydd yn ganol ac yn galon y gymuned. Croeso i neuadd goffa Aberporth ar gyfer slot cefn y rwyd. Mae'r digwyddiad hyn yn dod ar hen a'r ifanc, plant yr ysgol, pobl y pentre. Mae'n bwysig iawn fe bod ni'n defnyddio y neuadd y bentre a bod ni'n cadw yr iaith yn fyw hefyd. So mae'n bwysig iawn i ni gyd. Dwi'n hoffi Gwyl Fach Aberporth. Felly dyma ni yn ein digwyddiad olaf ni o'n gyfres darganfod y ddyfodol ac yr un yma darganfod y ddyfodol yng Ngwynedd a Môn. Felly ni yma yn M-Spark, mae'n adeilad gwych, mae dyn ni 20 o gyflogwyr yma a'r pwrpas y prosiect yma yw cysylltu myfyrwyr a graddedigion lleol gyda cyfleoedd lleol tu allan i adeg y tymor, felly yn trio cael y myfyrwyr yna hefyd sydd wedi astudio tu allan i Gymru neu mewn rhannau eraill o Gymru. Mae wedi bod yn gret manteisio ar y gronfa her i arbrofi a trio rhywbeth newydd. Ni wedi cael gymaint o ganlyniadau yn barod o gwaith, felly ni'n rili edrych mlaen i weld beth sy'n mynd i ddod hefyd. Shwmae pawb, a mi y David Ewan sydd yma, a dwi'n cyflwyno i Steddfod, sef y gystadleuaeth gemio byw rhwng plant. A maen nhw gyd yn cystadlu tuag at y Steddfod ar y 7th o Awst, yn trial ennill 1000 o bunnoedd. A mae hyn gyd wedi digwydd, diolch i ARFOR a Cronfa her. Da ni fel yn y sector 2 wedi adnabod her fawr sydd gynnon ni yma yn lleol, sef y sgiliau da ni angen i ddatgarboneiddio tai.